الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лакха волча АллахӀа ший сий долча Къуръан чу белгалду-кх адама юкъе адамо салам далар, адамо шоашта юкъе салам даларца лерхӀам гучабаккхар, из мел доккха да, из мел деза да. Лакха волча АллахӀа ший сий долча Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا. Шоашта юкъе шоана лерхӀам гучабаьккхача, лерхӀам гучабаккха оаш, بأحسن منها, шоашта гучабаьккха болаш болча лерхӀамал тӀехьа дикагӀа болаш бола лерхӀам. أو ردوها, е шоана тӀехьа гучабаьккха болаш бола лерхӀам, из санна болаш бола лерхӀам юхаберзабе оаш. Лакха волча АллахӀа бусалба наха юкъе салам доажадар, цар вӀаший лерхӀам гучабаккхар белгалдаьд-кх сий долча Къуръан чу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисашка. Лакха волча АллахӀа адама юкъе «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته» яха дешаш юкъе дахар, къаьстта уж дешаш лерхӀамгахьа лерхӀам беш гучадахар фу бахьан да аьлча, Ӏаламнаха йоах: эггара хьалхара бахьан да хьона, لأن معناه, цун маӀан фуд, «السلام عليكم» яхачун маӀан фуд: الدعاء بالسلامة من الآفات في الدين والنفس, цу сага дингахьа а, цун дегӀагахьа а, цунна зе хургдолаш долча хӀамах из маьрша витар, из хьалхаваккхар да хьона. ШоллагӀа бола цунгахьа пайда фуб аьлча, لأن في تحية المسلمين, бусалба наха шоашта юкъе лерхӀам гучабаккхар, بعضهم لبعض, цхьачар вокхачарна лерхӀам гучабаккхар, بهذا اللفظ, «السلام عليكم» яхаш дола дешашца, عهدا بينهم على صيانة دمائهم وأعراضهم وأموالهم. Цар цӀий, цар сий, цар рузкъаш а маьрша хилар белгалдаккхар да хьона из. Лакха волча Дала амар ду-кх вайга вӀаший салам доажадеш хилар яхаш. الأمر بإفشاء السلام, салам доажадар. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, لا تدخلوا بيوتا, фусаме чу ма аха шо, غير بيوتكم, шоай йоаца фусаме, حتى تستأنسوا, оаш пурам дехарца чудахка ма дий тхо, аьнна, وتسلموا على أهلها, тӀаккха шоаш чу а дахача, цу цӀагӀара нахана тӀехьа салам ле оаш. Лакха волча АллахӀа иштта йоах ший сий долча Къуръан чу: فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم, шоай фусаме чудахача, шоай дегӀамашта тӀехьа салам кхайкаде оаш. تحية من عند الله, Даьлагара лерхӀам болаш, مباركة, беркате болаш бола, طيبة, цӀена болаш бола. Цу салам доажадаргахьа иштта а из аят белгалдаьча Ӏаламнаха йоах: أن يسلم الإنسان على أخيه إذا دخل بيته, бусалба саг фусаме чуваьлча, ший бусалба вешийна тӀера, ший бусалба вешийна тӀехьа цо салам доажадар да хьона цхьа маӀан цу аятагахьа. ШоллагӀдар: أن يسلم على أهل بيته إذا دخل عليهم, ший цӀагӀара фусаме болаш болча, ший цӀагӀа фусаме болаш болча наха тӀехьа, ший цӀагӀара наха тӀехьа цо салам кхайкадар да хьона. КхоалагӀдар: أن يسلم على عباد الله الصالحين, Даьла цӀена лаьшта, тӀехьа цо салам кхайкадар да хьона, إن كان البيت خاليا, из нагахьа санна фусам шийна чухьа саг воацаш фусам яле. Иштта Ӏаламнаха йоах: السلام яхар اسم من أسماء الله تعالى, лакха волча Даьла цӀерах цӀи я из. وضعه في الأرض, лаьттан букъ тӀа Ӏийла. فأفشوا بينكم, шоашта юкъе салам доаржаде. فإن الرجل, къонах, المسلم, бусалба волаш вола, إذا مر بقوم, цхьан наха юхе гӀолла из тӀехваьлча, فسلم عليهم, цу къонахчо цу наха тӀехьа, цу тоабан тӀехьа салам делча, فردوا عليه, тӀаккха цу тоабано цу къонаха тӀехьа салам юха а дерзадеча, كان له, цу къонахчоа хул хьона, عليهم, цу наха тӀехьа, فضل, возал хул хьона цунна, درجة, даржа а хул хьона цунна, بتذكيره إياهم, цу нахага из Даьла цӀи царга цо хьоахайийтар бахьан долаш. Нагахьа санна цу тоабано цу сага тӀехьа салам юха ца дерзадой, رد عليه من هو خير منهم, царех дикагӀа болчар юхадерзаду хьона цу сага тӀехьа салам. Лакха волча АллахӀо саго беш бола лерхӀам моллагӀча бахьанца, из дӀа ца хазарца дале, е цо аьннар кхета ца дарца дале, моллагӀа бахьанца цу наха цун салам юха ца дерзадеш дитача, лакха волча АллахӀо цу сага салам, цун салам-моаршал юха ца дерзадеш дитац хьона. Иштта а дуккха аяташ а, Къуръан аяташ, пайхамара хьадисаш, عليه الصلاة والسلام, хьадаьхкад-кх бусалба наха юкъе салам кхайкадар, салам доаржадар, из деза дувцаш, из сийлахь дувцаш, цунгахь долаш дола бусалба наха юкъе хьахулаш дола пайдаш дувцаш. التحية, бусалба наха шоашта юкъе гучабоаккхаш бола из лерхӀам, السلام عليكم цар алар, اصطفاها الله لنا في الدنيا وفي الآخرة, тахан укх дунен чухь а, кхоана доагӀаш долча къематдийнахь а Дала вайна харжа болаш бола, Дала вайна бенна болаш бола совгӀат, пайда ба хьона из, лакха волча АллахӀо адама деш дола совгӀат да-кх из салам далар. Амма дунен чухь саго салам далар, цунга хьахулаш дола пайдаш фуд аьлча, وعن عبد الله بن عمرو بن العاص дийцад-кх, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа къонахчо хаьтта хиннад-кх Элчанга: أي الإسلام خير, бусалба динагахь эггара дикагӀа йолаш йола Ӏамал малагӀа я? Элчано, صلى الله عليه وسلم, жоп деннад-кх цунна: تطعم الطعام, хӀама дуадар я хьона, хӀама даийта хьашт волаш волча сага. وتقرأ السلام على من عرفت, хьайна вовзаш волаш волча сага тӀехьа Ӏа салам-моаршал кхайкадар да хьона, ومن لم تعرف, хьайна вовзаш воацаш волча сага а Ӏа салам кхайкадар да хьона. ХӀама даа хьашт волаш волча сага цунна хӀама дуадар деза лаьрхӀад-кх, لأنه, цо хӀама дуадаро хьабеш бола пайда фуб аьлча, يؤلف القلوب, наьха дегаш, цар эр-безам бу цар, ويزيد المحبة, вӀаший безар совдоал цар, ويدل على كرم النفس, из саг цун са лархӀара тӀехьа, цун са сий дара тӀехьа тӀанийсву хьона цо. وعن أبي هريرة дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي, пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, قال, пайхамаро аьннад-кх: لما خلق الله تعالى آدم عليه السلام, лакха волча Дала Адам пайхамар кхеллача хана, قال, аьлар цо цунга: اذهب, дӀагӀо хьо, فسلم على أولئك, укхарна тӀехьа салам ле Ӏа. نفر من الملائكة جلوس, Ӏохайна ягӀаш малейкех цхьа тоаба хиннай-кх из. فاستمع ما يحيونك, хьайга царга юха хьабеш бола лерхӀам цунга ладувгӀа Ӏа. فإنها, из, цу малейкаша хьона хьабеш болаш бола из лерхӀам, تحيتك, хьона гучабоаккхаш болаш бола лерхӀам ба хьона из, وتحية ذريتك, хьа зурриятан а, хьа тӀехьен а болаш бола лерхӀам ба хьона из. ТӀаккха Адам пайхамар, عليه السلام, فقال, аьлар цо: السلام عليكم, аьнна, малейкашта тӀа а ваха. فقالوا, малейкаша аьлар: السلام عليك ورحمة الله, аьнна. Лакха волча Дала адама юкъе тахан лелаш дола лерхӀама дешаш, السلام عليكم яхаш дола дешаш, Дала Адам пайхамар, عليه السلام, кхеллача хана денз юкъе даьккха. Иштта, дий хьона, тахан а денз адама юкъе лела-лелаш, беркате долаш, лерхӀаме долаш дешаш да-кх уж. أن السلام عليكم, салам далар, السلام عليكم алар, هي из التحية التي شرعها الله تعالى, лакха волча АллахӀа бусалба нахагахьа шарӀ даь, бусалба нахагахьа Ӏадала дола дешаш да-кх уж. لعباده, ший лаьшта, منذ خلق آدم, Адам пайхамар кхеллача хана денз. وهي из тӀаккха السلام عليكم яхаш дола дешаш, واحدة في الأديان, тахан вай динагахьа долаш долча хӀамаех юкъера цхьа хӀама да-кх из. وعن أبي عمارة البراء بن عازب, чӀоагӀа дийцад-кх, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цунна, قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано амар даьд тхога, йоах, بسبع, ворхӀ хӀамаца. بعيادة المريض, цамогаш волаш волча сага, цун зерате вахар, цунга хьажа вахар. واتباع الجنائز, саг венначул тӀехьагӀа цун таьзете вахар, цун дакъа кхоачо, низ ма кхоаччаяр, из дӀаволла вахар, цун таьзет лорадар. وتشميت العاطس, ашинг даьккха волча сага дуӀа дар. ونصر الضعيف, гӀо эшаш волаш вола, кӀалвиса волаш волча сага, цунна гӀо дар. وعون المظلوم, шийна зулам даь волаш волча сага, из волча ваха-ваха, хьай низ кхоаччаш боараман цунна гӀо дар. وإفشاء السلام, салам доажадар. وإبرار المقسم, дув биа волаш вола, цхьан хӀаман тӀехьа дув биа волаш вола саг, цо ший дув цо хьабакъбара тӀехьа цунна гӀо дар. Иштта а хоза долаш, лерхӀаме долаш дола хӀамаш юкъе даьккхад-кх вайна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж ворхӀ хӀама тахан а адамо хьалеладеча, низ ма кхоачча боарама тӀехьа из леладе хьажа-хьажача, вӀаший вайна юкъе эрбезам сов болаш, вӀаший дукха дезар сов а долаш, долаш дола лерхӀаме дола, беркате дола белхаш да-кх уж. وعن أبي هريرة, дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх: لا تدخلون الجنة, шо чудаххане чугӀоргдац шо ялсмале, حتى تؤمنوا, шо иман дилла хиллалца. ولا تؤمنوا, шо иман дилладац-кх, حتى تحابوا, шо вӀаший дукха дезаш хиллалца. أولا أدلكم على شيء, цхьан хӀаман тӀехьа шо тӀанийсдий аз, إذا فعلتموه, из хӀама оаш хьа а дича, تحاببتم, шо вӀаший дукха дезаргдолаш. Фуд из аьлча, Элчано йоах: أفشوا السلام بينكم, шоашта юкъе салам-моаршал кхайкаде. Элчано, صلى الله عليه وسلم, укх хозача дешашца вайна гучадоаккх, вайна белгалдоаккх. Нагахьа санна вай ялсмале даха ловш дале, эггара керттера да-кх вай вӀаший дукха дезаш хилар. Вай вӀаший дукха дезарца иман дилла хул вай. Вай вӀаший дукха дезар кхоач-кх вайга вӀаший вай салам-моаршал кхайкадарца. Укх хьадиса маӀан доаккхача Ӏаламнаха йоах: أن دخول الجنة, ялсмале чувахар, لا يكون إلا بأصل الإيمان, иман дилла волаш мара хургдац хьона. وأن الإيمان, тӀаккха иман дилар, لا يكمل إلا بالمحبة, везарца мара, вовший дукха безарца мара кхоачаш хулаш дац хьона, بين المسلمين, бусалба наха юкъе. وأن المحبة, вовший дукха дезар, لا تنشأ فيهم إلا بإفشاء السلام, салам доажадарца мара хулаш дац хьона царгахьа. وعن أبي موسى عبد الله بن سلامах дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хезар сона оалаш: يا أيها الناس, хӀай нах, أفشوا السلام, салам доажадеш хила. وأطعموا الطعام, даа хӀама дуадеш хила. وصلوا الأرحام, гаргало хотташ хила. وصلوا والناس نيام, экъе гӀайтте, нах бийша бадаш хана гӀайтте ламаз деш хила. تدخلوا الجنة, ялсмале чугӀо, بسلام, моаршанца, маьрша долаш. Иштта салам далар, малагӀа куцан тӀехьа хила деза из, Салам далар малагӀа дешашца царна хила деза из, белгалду-кх жайно. يستحب أن يقول المبتدئ بالسلام, салам дӀалуш волаш вола саг, «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته» яхаш дола дешашца царна дӀаволавалар суннат да цунна, цу дешашца царна. Сенна аьлча, عن عمران بن حصينах дийцад-кх, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, قال: جاء رجل إلى النبي, пайхамар волча вера цхьа къонах, صلى الله عليه وسلم. فقال, цу къонахчо аьлар: «السلام عليكم». فرد عليه ثم جلس. Цу къонахчун салам юхадерзадаь, Ӏохайра из, فقال النبي, тӀаккха пайхамаро аьлар: «عشر», 10 да, аьнна. ثم جاء آخر, цхьаькха къонах вера. فقال, аьлар цо: «السلام عليكم ورحمة الله», аьнна. فرد عليه فجلس. Цун салам юхадерзадаь, Ӏохайра из. فقال, аьлар цо тӀаккха: «عشرون», 20, аьнна. ثم جاء آخر, цхьаькха вера. فقال, аьлар цо: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته», аьнна. فرد عليه, тӀаккха цун салам юхадерзадаьр, فجلس, Ӏохайра из, فقال, аьлар цо: «ثلاثون», 30. ТӀаккха цу хьадисах ловш дар вайна, вай кхетадеш дар фуд? Эггара хьалха венаш волча къонахчо «السلام عليكم» аьнна аларца царна цхьа дика яздаьд цунна, иттанга кхаччалца совдоагӀаш дола. «السلام عليكم ورحمة الله» аьнна шоллагӀчо аларца царна ши дика яздаьд цунна, ткъоаннега дӀакхаччалца совдоалаш дола. КхоалагӀчо веначул тӀехьагӀа «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته» яха дош аьннад цо, тӀаккха кхо дика яздаьд цунна тӀехьа, 30-га дӀакхоачаш. وعن أنس дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي, пайхамар хилар, صلى الله عليه وسلم, كان إذا تكلم بكلمة, цхьа цо къамаьл дича, أعادها ثلاثا, кхозза юхадоаладора цо уж дешаш, حتى تفهم عنه, уж дешаш цунгара дӀакхетадергдолаш. Цхьа нах гулбеннача метте пайхамаро къамаьл деча хана ше оалаш дола дешаш цаӀ, шозза, кхозза кердадоахаш хиннад. وإذا أتى على قوم, цхьа нах болча из веча, иштта а цхьа дукха нах гулбеннача метте, فسلم عليهم، سلم عليهم ثلاثا, царна тӀехьа салам лора цо, кхозза салам луш. Даьла Элчано а, укх бусалба дино а деза лаьрхӀад-кх, доккха лаьрхӀад-кх бусалба наха вовшех салам дала дезаш хилар, бусалба наха вовшех салам кхайкадеш дезаш хилар. Амма тахан а цхьацца нийслу-кх вайна, вӀаший хиле салам ца луш кегий нах тӀехьабувлаш шоайла. Цхьавола саг, дий хьона, кегий нах чуболча метте чуваьлча, шийна из ца бовзара эхь хеташ а Ӏе, цхьавар, дий хьона, сахавале а Ӏе, салам ца луш. Амма чуваьннача метте, хьайна вовзе а, хьайна из вовзаш веце а, «Ассаламу Ӏалайкум» ала дезаш хилар а, из мел боккха маьл болаш да а, цунна тӀехьа, белха тӀехьале мел йоккха хилар а гучадоаккх пайхамара ший хьадисашкахь, صلى الله عليه وسلم. Амма вай хьоахадаьдар-кх, дунен чухь болаш бола лакха волча АллахӀо из салам далар а, из лерхӀам гучабаккхар а мишта да. Амма ялсмале чухь цунна хургболаш бола лерхӀам, из ялсмале чухь цунна хургдолаш дола хӀама мишта да аьлча, из салам-моаршал хӀу ва: «تحية أهل الجنة في الجنة», ялсмале бахача наьха вӀаший гучабоаккхаргбола лерхӀам ба из салам далар. قال الله, лакха волча Дала йоах, عن أهل الجنة, ялсмале баха бола нах бувцаш: «تحيتهم يوم يلقونه», уж вовший вӀашагӀкхетача дийнахьа царна юкъе хургболаш бола лерхӀам «سلام» ба хьона. قال الله تعالى, лакха волча АллахӀа йоах: «لا يسمعون فيها», цу ялсмале чухь хозаргдац царна, «لغوا ولا تأثيما», харц долаш дола хӀама, къа долаш дола хӀама, «إلا قيلا», цар оалаш мара, «سلاما سلاما». «وإفشاء السلام», тӀаккха салам-моаршал доажадар, цунгахьа дукха а пайдаш да-кх. Царех цхьа пайда ба-кх: «أنه», из саг хилар, «سبب للسلامة من الحقد», эгӀазлонах, моастагӀалонах саг маьрша витар, саг хьалхавитар цох бахьан да хьона из. «وسبب», бахьан да хьона из, «لسلامة الصدر», цун сага дог, цун са маьрша хилара. فعن براء дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أفشوا السلام, салам доаржаде оаш, تسلموا, маьрша хургда шо, шоана юкъе моаршал йоагӀаргья. وفي إفشائه, салам доаржадаргахь, أجر كبير, йоккха ял я-кх. ثبت عن سهل بن حنيف сацад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: من قال, аьнна волаш вола саг, السلام عليكم аьнна, аьнна волаш вола саг, كتبت له عشر حسنات, 10 дика язду цунна. ومن قال, аьнна волаш вола саг, السلام عليكم ورحمة الله аьнна, аьнна волаш вола саг, كتبت له 20 حسنة, 20 дика язду цунна. ومن قال, аьнна волаш вола саг, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьнна волаш вола саг, كتبت له, цунна язду-кх, 30 حسنة, 30 дика. Лакха волча АллахӀа цу дикашка ма доахалда вай. Лакха волча АллахӀа иман, товфикъ лолда вайна, вӀаший салам далар а, салам юхадерзаде а, цу саламаца вӀаший дукха дезар а. Иштта а салам луш волаш волча сагагахь хила дезаш, цо лораде дезаш долча белхаех белхаш да-кх. Эггара керттера да-кх: أن يكون التسليم بصوت مسموع يسمعه يقظان ولا ينزعج منه النائم. Салам дӀалуш волаш волча саго мишта дала деза из салам аьлча, ладувгӀаш волчоа цунна хоза долча боараме дала деза цо из, наб еш волаш вола саг, из самаваккхаргвоацача боарама тӀа, цу юкъера болаш болча боарама тӀа дала деза цо салам. Хилий нийслу саго салам денначул тӀехьагӀа, цо салам деннад хьох, е из, дий хьона, ший кхыдола гӀулакха йистхиннар хьох саго кхета ца деш. ТӀаккха шийна салам юха ца дезалара кӀезига, дий хьона, цунна васа хул. Цудухьа салам дӀалуш волаш волча саго дӀахозача боараме, дӀакхетаргдолча боараме салам дала деза цо. أن يسلم الراكب على الماشي. Цхьа говра тӀа вагӀаш волча саго е инкала тӀа вагӀаш хьавоагӀаш волча саго салам дала деза гӀаш лелаш волча, гӀаш воагӀаш волча сага тӀа. والماشي على القاعد, гӀаш воагӀачо салам лургда-кх Ӏохайна вагӀачоа тӀа. والصغير على الكبير, зӀамигачо салам лургда воккхачунна тӀа, из воккха варга ховш, цунца юкъе болаш бола лерхӀам лорабеш. والقليل, кӀезига йолча тоабано салам лургда, على الكثير, йоккхача тоабан тӀа. Иштта да-кх салам далара бехкамах лорабе безаш: أن يعيد إلقاء السلام إذا فارق أخاه ولو يسيرا. Ши новкъост вӀаший къаьстачул тӀехьагӀа, кӀезига йолча заман чухь уж къаьста бале а, юха уж вӀашагӀкхийттача а салам лургда цо. Иштта салам луш долча белхаех да-кх цхьа тоаба вӀашагӀкхетача хана цар вӀаший салам далар, вӀаший уж къоастача хана юха салам денна уж вӀашагӀкъастар. Салам луш долча белхаех да-кх салам дӀалуш волаш волча саго, дӀаэцаш волаш волча саго а, вӀаший белабенна болаш, кулг-кулгах тохаш, цар вӀаший салам далар. Сенна аьлча, цу хозача белхо царна юкъе машар ю цо. Иштта а нийслу-кх, масала, ягӀача тоабан тӀа салам денна цхьан саго. Цу тоабан юкъера цхьан саго салам цунна юхадерзадича, кхоачам ба цунна. Нагахьа санна саго оале, وإذا قال لك أحد, хьога цхьанне оале: إن فلانا, саг, يقرأ عليك السلام, хьона тӀа салам луш вар хьона, хьога салам-моаршал дайташ вар хьона, аьлча. فالسنة, суннат дар фуд тӀаккха, أن تقول, Ӏа алар да-кх: عليك, хьона тӀа салам-моаршал хилда, وعليه, цу хьадайтачунна тӀа хилда, السلام, салам-моаршал. Лакха волча АллахӀо укх салам доаржадарца вовший дезар совдоаккхалда вай. Лакха волча АллахӀо вӀаший салам даларгахь совдоахалда вай. Салам далар иман, товфикъ лолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.